Nagasab nga oras Ilocandia, sagsagrapen manitaan dagiti agindeg ti kalumsing San Emilio ken kabangibang nga lugar ti benepisyo tinapinta sa programa ti Farmers Association sa Jai. Daytoy ket ti kada ti nadadaan na pagalaan ti Bagas no kastoy at tiempo ti mauawagan a lean months. Jesse Tapaw ti report. Pag may sinuksok, may madudukot. Dayta ti pinaniknikan dagiti residente iti barangay Kalumsing iti ili iti San Emilio. Gapu iti panangbuangay da iti may sanga asosasyon ang makatulong kadakwada ang maadaan iti kanin uray no tiyempo iti rigrigat. Dayto iti Kalumsing Saranay Farmers Association. Abinangon ti agdama a mayor ti ili ani Ferdinand Banwa at dati a kapitan iti nadakamat a barangay iti tawen 2000. Babae iti tulong dagiti dati a barangay officials ken iti kinatulnog dagiti bumarangay ngamang iti talugasot a piso suweno sa ngalata nga irik iti asosasyon iti unos iti dua atawin ket adda itan ti pangalaan da iti kanin da Bagas. Iti may sangaming nga nakalagipan mi dito, iya istorya ni Joseph, iya Old Testament nga ado da kiti inimpo na iti nga kwa irik. Kiti kiti sa dandumang nga nasyon na panna iya nga gumatang. Kaso iti istorya na dito, iso nga iti mo San Emilio, ag dinamag mo dito yun nga konti saranay. Kaya arong muti mo papal, ngayon saan nga mabuangay dito yun awan ti makungkunang ngayon iti. Ngayon tapno saan da ang maawanan iti Bagas, ket napanunutan ti asosasyon nga ipautang daytoy ag lalo kadag iti marigrigat, ket tunggal pa nagaapitan, ket dito'y dalaingin nga agbayad karamanin iti interes na asa nga pulo a pisos. Tipay pagsayaatan na, ket saan laing nga dagiti residente iti barangay Kalumsing iti makaalala iti Bagas, pati pa yan dagiti sumagmamano a barangay iti ili. Ngem nangat nga tulaing iti interes na iti 50 pesos. Dagiti met maurnong da nga interes nga ibayad dagiti residente, ket paggatang damit laing iti Bagas tapno sigurado asaan dagitoy ang maawanan. 100% may kiti ka barangay nga membro toy. Mga 25% lang iti nga membro. Karagi ito yung agdama, itinaurnungan nga ada more or less 800 plus kaban. Dimakel pa yan tibilang ti miyembro ti asosasyon, manipod inem apulo ang miyembro. Itan, dumano nenda ito itiduagasot ang miyembro. Panekneklaeng nga dagiti lumugar, ket amuda asang bayan iti kinarigat iti panagbiag, para iti telejaryo Ilocos. Jesse Tapaw.